Орта Калама районыгар халын кардағы жыл болан сылгылар ырганнатлар оқту да бар. Онын тыйықы айстыбатын салаты ырған кыстығы турата. Александра Хабычарова темені салгыр. Хаханда жылдардағар байылғы кыстық көтерім туяқтақтары ырқыттыры көрістілер. Ол күрді қар қалыңыттан сылғылар күхінердеттен ағылыққа кербеттері. Оның қайысты балақтыр оттыры тейбәкке әбей атығылыған қыл мөтчі көйіққа өктенен әрелілер. Ол үрдінен күн бүгін үс-үстен тақса төбе сыспай сиәлі қуғын кыстығы тұлой бата. Бұл қалың қар бөткенеттен аны бірген сыматай арғақтақ нәлек тәргәлеме ұл тұран бірген ол қығылғатығар хыджалар. Ата нехелектер бит. Бидеген оттур, кодухалар бидеген уга бараннар. Эми бу сүйүлөрү көхөрөһүн бакуруга турар. Үттүк силдерге. Анын ол ахалыктары гар. Бидеген бидеген оттан же уул булан ол сүйүлөр бит. Мәткерен ары кийренеледилер. 300 бий он алтта өлүлөк бит. Төбө битүгер. Ол онтон сен бир ол бидеген тукка. Оппут сапаға да ағыята, тек күхістонны құрдық бар. Өлекі күрілуқтауға керсан Винокура фекеті ғынша 12 сылтан сылғы етейтінен жарықтанар. Әдәркі сылғыны ете сайдытығар тұғыламыд, 5 сыл болжақтақ программаға ұлығыран ұрайонға соғытық, 1 миллионны ақ субсидиян ұлары етесті. Себе 5 сылғылақ бін, 10 тон оныға бе. Канебаза тұтығарден субсидия бербіттірі, оны бағғыс орты оттан сағылық бі. Кәне базығын тұтам. Оттын сылы егер базығын тұтам бұрандашы тая не еқті ақпыт. Кәнетің латынара не еқті ақпыт. Бестіндіне бен бес сылы егер беғын төбіғын ақпыт ақпыт. Мұндық программа бары бұл ғылғытаринерге тәхім базможыныз бар бұлын көмілі әлілер үшігай. Сұқа ұлыс сұқаты да көмілі әр. Күн бүгін орайонға 106-105 төрін тұрар. Барыта сылғақ саңына төттіғін жаға тәңінігер. Хонтон ұрақ, қоты селігер түхі даты қайысты батынан жарықтаны ұрғанын иннігер, республикалық үрілер субсидияларға тексен, саңа қайысты батеринер жон әбелдер, төбәқ саңын де әлбетер фермердар ағаяғы суықтар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Орты қалыма.